Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mumatitsatira kuchokera pano pa Dreams Media YouTube channel. Monga mmene tinanenera kuti tikhale tikukupatsirani tsatanetsatane wa zotsatira za zisankho mmene zikuchitikira, takhale pompo chifukwa takutengerani pa tsamba lodalirika lomwe likupereka ma update azotsatira za zisankho. Muli ndine Mlotswane Mauja, mtolankhani wopanda pepala. Cholinga chathu nchonena kuti inu nonse kulikonse kumene muli mutsatire bwino zimene zikuchitika kudzera pa tsamba lathu limene la YouTube komanso kulikonse kumene inu muli. Chomwe ndingakupempheni nchonena kuti tapangani subscribe, like, comment komanso share, chifukwa zimenezo ndi zimene zimatithandizira ife kuti tipitirize kukupatsirani makamaka zomwe tikufuna tikupatsireni pakadali pano. Takutengerani pa tsamba la Kondwani Kachamba Ngwira, ndipo iyeyi walemba kuti "Malawi elections updates". Tiyambire kuwerenga ma update amenewa kumatsetsereka m'munsimu kuti timve kuti kodi zinthu zake zikuyenda motani. Tikapezakonso nthawi tiziwerenga ma comment awiri atatu kuti inu ndife tizitha kumva zina ndi zina zimene anthu akulemba pa tsamba limeneli la Kondwani Kachamba Ngwira, makamaka maganizo awo. Tiyambire ndi update imeneyi imene yakunena kuti "Blantyre Central Constituency, Maoni FP School results: APM 596, Chakwera 25, Kabambe 35, Muluzi 13, JB 4." Tiwerenge ma comment awiri tisanapite ku update ina. Mark Lewis akuti, "We are here, kalikonse tikaoneratu." Moyo Lion Mbewa kuti, "Komatu Kabambe ndi munthu wazichepetsa kwa basi, sakupeza mavoti mwamatama." Happy Nyantambo Jumbe akuti, "Nkhondoyi ndi ya mipaliro ya kodi Lilongwe sikulowedwa kwambiri bwanji?" Ya, ndithu funso lina la munthu kuchokera pamenepa ndithu akuti, "Kodi Lilongwe sikulowera kwambiri bwanji?" Memole Talasina wa Kambuwa akuti, "Tikufunika za ku Central Region ife, mutipangise BP, mutipangisa BP please." Ya, ndithu amene ma comment ndithu kuchokera pa update imeneyi imene yachokera ku Blantyre Central Constituency, pomwe zikuoneka kuti APM akutsogola. Tete ndithu tipitenso ku update ina imene makamaka mkulu ameneyi walemba kuti "Malawi elections update", akuti, "A particular district in Central Region, out of 21 stations, DPP is leading 20 and Chakwera are leading in one. We'll bring figures shortly. Of course it's ku Mtakataka." Ya, ndithu akutero ndithu kumeneko ameneko ndioneka chamba. Tenditsitsilike ndithu tionenso ndithu ma update ena apaso. Ongolemba ndithu nkhani ina, update ina yakuti za APM zinayera kalekale, akutero olo iwe usamve kukoma. Ya, akuti Asa Splash On wayika nyimbo yake pamenepa ndithu ya kalekale. Ya, ndithu ife nkhani yathu kwambiri ili pa ma update. Ya, tibwere ndithu pa pamene pano official results ya ati ku Vibale, Mzuzu City South, kumeneko ndithu ndi kumpoto ku Mzuzu uko, akuti Professor Arthur Peter Mutharika, DPP, 193 votes, Dr Lazarus Chakwera, MCP, 84, Dr Dalitso Kabambe, UTM, 65, Dr Joyce Hindabanda, PP, 8 8, Atupele Austin Muluzi, UDF, 6. Kumenekunso ndithu zikuoneka kuti Professor Arthur Peter Mutharika akutsogola ndithu pamene papa. Iye atiwerenge ndithu comment ina imene walemba ndithu amene ndi Kondwani Kachamba Ngwira kuti, "Kachamba, why are you so fast?" Kachamba kuti, "Answer, because even if they try to play with figures, we already have the original. It's a waste of time. Ife tikupanga report from the ground directly and they can't even argue or refute these figures. One step ahead of them." Watero ndithu Kondwani Kachamba Ngwira pamene papa. Tipitenso ndithu pa unofficial results ina from Central Region, Kasungu, kumene akuti Tambala minus Kasungu. Ya, kumene kwakuti Kasungu kumene kupita Mutharika wapeza mavoti kwana 223, pamene Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Wapeza mavoti 163, Dalitso Kabambe 16. APM is leading makamaka kumeneko kuKasungu. Tionenso makomenti awiri atatu from this particular post. Msaiwale tikupatsani zimene zichokera pa tsamba la Kondwani Kachamba Ngwira, koma zikudzera pa tsamba lathu la YouTube la Dreams Media. Ndine mtolankhani wanu yemwe uja, mtolankhani wopanda pepala. Tiwerenge ndithu makomenti awiri atatu kuti timve kuti nkhani zake zikuyenda motani, makamaka anthu akunena kuti chani pamene papa makamaka pama official results akuchokera ku Kasungu. Akuti adadi amamenya kuposa wina aliyense ya boma ndi lomweri, tasintha a president. Umakwana brother. Amene ndithu makomenti ochokera kwa anthu osiyanasiyana, ndingowerenga randomly from the post. Akuti Kasungu imeneyi, koma kwachema. Ya, Brenard Confi akuti ndemwati Kasungu Central. Ya, ndithu nkhani kutero ndithu. Apa kuti Patrick Ng'oma kuti kuchipinda kwawoko, ya, ambiri akugona kuti aone mfumu yakanidwa chigawo chakwawo, koma ife tili maso. Ya, zikuoneka ngati kuti APM nayenso watsogola makamaka mzigawo zina ku Central Region. Tendipitirize ndithu ndi ripoti lathu, ya, kuona kuti kodi zinthu zikukhala bwanji. Apanso walemba ndithu Kondwani Kachamba Ngwira kuti two MP seats in Kasungu gone to DPP, will update. Akuti ndithu mipando iwiri ya aphungu, makamaka kuchokera kumene ku Kasungu, yapita ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Monga mukudziwa bwino kunena kuti Kasungu ndi chipani, ndi dera limene lili ku Central Region, ndipo amakukamba kuti ndi kumphika komanso kuchipinda kwa chipani cha Malawi Congress Party. Kungobwerera mbuyo pang'ono, makamaka mzaka zamakedzana, musaiwale kuti mtsogoleri woyamba wa dziko lino, Dr Hastings Kamuzu Banda, ankachokeranso mboma limeneli la Kasungu, kotero kuti Kasungu ndi kumene kumapangidwa regard ngati kuti kuchiyambi komanso kwenikweni kumphika, kuchipinda, eya, mkatikati mwenimweni mwa nyumba imene yachipani chimene cha Malawi Congress Party. Koma zikuoneka kuti DPP ikuthanso ndithu kunyetsa kumeneko, kunyamula ndithu mavoti awiri atatu kuchokera dera limene lili. Eya, Kondwani Kachamba Ngwira ndi mmodzi mwa anthu amene akutipatsa ndithu mauthenga komanso malipoti awodziwika bwino, osakondera komanso owonetsa kunena kuti ndi a original. Palibe kufuta, palibe kuchira, palibe tipex pamenepa, palitu ndithu mafigures amene akuchokera ndithu from the ground. Nobody can try to misinterpret those kind of figures. Yeah, DPP MPs per Central Region awina. MP will give you more details. So far Modzi from Salima. Zikuoneka kuti DPP ndithu ikunyetsa kumene kufa kuSalimaso, khangati khala yapanganso zoopsa. Tendipitaninso ku unofficial, makamaka result ina from makamaka mkulu amene Ikondwani Kachamba Angwira. Akuti Mchinji North, Lobwa Center, akuti APM wapeza mavoto kwana 139, Chakwera wapeza mavoto kwana 535, DK 5, JB 6, AM 8. Mwerakera Center, APM wapeza mavoti 85, Chakwera 104, JB 4, DK 9, APM 7. Mavoti ndithu akupitirira. Tikupitirizanso kuwerenga ndithu mapost osiyanasiyana kuchokera kwa Kondwani Kachamba Ngwira, kuti wireless ndi TV ina inali yayikulu mdziko muno awalamula mabwana awo kuti asiye kupanga post ma results awapeza pa social media, aziwatumizira iwowo kumene akonkhesera. Just go and check pa FB pano, you will know it is ili bodza, sindifuna. Watero ndithu Kondwani Kachamba Ngwira. Koma ife pano tikupitirirabe kupatsirani ma update osiyanasiyana, makamaka kuchokera ku tsamba limeneli la Kondwani Kachamba Ngwira. Tikhalanso tikulowera matsamba ena a mchezo monga Times, Zodiak, kuti tikathenso kuwerenga mapost ena awiri atatu kuti timve kumeneko kuzikhala bwanji. Koma apapa specifically we are just going to give you an official results from various district in as far as this general election is concerned. Mulindire mulutsone muja mtolankhani opanda paper. Don't forget to subscribe, like, comment komanso share. Tiwerenge ndithu Mchinji boma pamene papa ndithu chapanama, yakuti Chakwera wapeza mavoti 733, APM wapeza mavoti 544. Ya, Kumuzu School Center, kuti APM wapeza mavoti 700, Chakwera wapeza mavoti 100 1 193 1193, pamene Mayera Center APM wapeza mavoti 278, pamene Chakwera wapeza mavoti 407. 25, zomwe zikuonesa kuti kuMchinji ndithu akuyenda neck to neck, khosi to khosi, akugwirana ndithu mashati azibambo amene makamaka a APM komanso aChakwera. Achina DK yangopeza ndithu mafoto ozichepetsa, mumadziwa basi, mafana ena ake odekha apatawo. Takhani pompo chifukwa tikhale tikupitiriza kupatsani ma update amenewa aposachedwa. Taonerani kaye malonda amenewa. Don't forget to subscribe, like, comment komanso share, chifukwa pomwe pano tikubwera tigwanyanya mphwamwamwa wa nkhani zosiyana siyana. Ndiye tiye tipitirize ndithu kupatsirani maupdate athu osiyanasiyana ochokeranso mzigawo zosiyanasiyana, makamaka kutengera mavoti amene akuchitika makamaka mdziko lino, osankha mtsogoleri wa dziko lino, kuposaposa kusankhanso aphungu komanso makhansala omwe amathandiza kutumikira mzigawo zosiyanasiyana za dziko lino. Tiyeni tipiteni kwa unofficial results imene ikuchokera ndithu pa tsamba limene la Kondwani Kachamba Ngwira Zezha kuti timve kuti zinthu zake zikuyenda motani. St Augustine 1 Primary School, Mangochi Municipal Constituency, kodi kumeneko zikuyenda motani? Peter Mutharika of DPP 936 votes, Lazarus Chakwera of MCP 77 votes, Dalitso Kabambe of UTM 59, Joyce Banda of PP 3 votes, Atupele Austin Muluzi of UDF 128. Tatero ndithu kumeneko. Tipitenso ku unofficial results constituency Nsanje South West Center, Magoma FP School, Peter Mutharika of DPP 368, Lazarus Chakwera of MCP 18, Dalitso Kabambe of UTM 5, Joyce Banda of PP Party 1, Atupele Austin Muluzi of UDF 9. Unofficial results from Mangochi Municipal Hall Polling Center kuti Peter Mutharika of DPP 963, Lazarus Chakwera of MCP 800, I mean 885, Dalitso Kabambe of UTM 82, Joyce Banda of PP's People's Party 3, Atupele Austin Muluzi of UDF 85. Malawi Elections Update unofficial results from Mitundu CDSS Lilongwe, APM 365, Lazarus Chakwera 412. Kumeneko ndi kuLilongwe kumene timakupanga ligali ngati ku Central Region komanso kuchipinda kunikuniko chipani chimene cha MCP. Tiyeni tionenso makomenti awiri atatu from this particular post kuti pamenepa anthu akuyankhula motani. Tili pano ndithu kupatsirani kalikonse. Tikunena kuti kalikonse mukaona ambiri akugona, koma ife tikhale tikupatsirani kalikonse kuti inu mukathaime pamene papa, koma network ikuzachita masanja awo pamene pajapo kuti tisaone makomenti amene ayikidwa pamene papa. Tatiyeni ndithu tipitirizeni kuonera komanso kumvetsera chilichonse chimene tikuwerenga pamudzi pano. Tipitenso ku unofficial results ina from Sir Glyn Jones School under Balaka Ngwangwa constituency akuti Peter Mutharika of DPP 312 votes, Lazarus Chakwera of MCP 26 votes, Dalitso Kabambe of UTM 32 votes, Joyce Banda of People's Party 3 votes, Atupele Austin Muluzi of UDF 4 votes. Tiyeni tipitenso ndithu ku unofficial results from Dowa polling station 4, APM 107 votes, Chakwera 205 votes. Dowa Central polling station 5, Chakwera 253 votes, APM 94 votes. Tikutero ndithu kuti tikupatsirani zotsatira za zisankho makamaka kuchokera m'madera osiyanasiyana. Dowa unofficial results, Nkhotakota Central constituency, polling center Ngala Tete akuti Peter Mutharika of DPP 70 votes, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera 54 votes, Dalitso Kabambe of UTM 5 votes, Joyce Banda of People's Party 1, Atupele Austin Muluzi of UDF 1. Muzitsatira bwino mafigures chifukwa zimenezi ndi zimene zikupezeka pa ground. Komanso kuchokera ku primary school Neno North unofficial results, Peter Mutharika of DPP 369 votes, Lazarus Chakwera of MCP 10 votes, Dalitso Kabambe of UTM 7 votes, Joyce Banda of People's Party 7 votes, Atupele Austin Muluzi of UDF 4 votes. Tipitenso ndithu makamaka unofficial results from Blantyre City Nancholi Chilomoni Kabula akuti Peter Mutharika of DPP 763 votes, Lazarus McCarthy Chakwera MCP 251 votes, Dalitso Kabambe of UTM 379 votes, Joyce Banda of People's Party 2. 2 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 13 votes. Tiwerengeso ndithu comment imene walemba ndithu Kondwani Kachamba Ngwira kuti chibwana chothimisa magetsi osayerekeza, tifuna peaceful elections, we are watching. Ya, ndithu imene ndi post ina imene walemba ndithu amene ndi Kondwani Kachamba Ngwira. Unofficial results from Mangochi Municipal Constituency polling center, Mangochi Municipal presidential results: Arthur Peter Mutharika 963 votes, Lazarus Chakwera 108 votes, Atupele Muluzi 85 votes, Dalitso Kabambe 62 votes, Joyce Banda 03 votes. Mongokuwunikirani kapita patatu, mukhoza kuona kuti pamene papachina Kondwani Nankhumwa komanso Wodya Zake Alibe Mlandu ndi ena onse sakupezeka pa list imene, chifukwa mavoti awo kumakhala kudabwitsa, ma zero ndi ena, kotero kuti focus kwambiri ikungokhala kwa top 5 ya ma presidential amene akuoneka kuti akuchita zochilimika pa ground ya. Tili pano kufuna kupatsirani tchutchutchu komanso tsatanetsatane wa zonse zimene zikuchitika mdziko muno, kotero kuti Dreams Media sikukusiyani nokha, ikubwera pano ndi mkokomo, makamaka kudzeranso kwa anthu ena amene akupanga post kudzera pa tsamba lawo la Facebook, monga Kondwani Kachamba Ngwira komanso ena asiyana asiyana. Tipita nditi ku Blantyre City: Arthur Peter Mutharika of DPP 311 votes, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 50 votes, Dalitso Kabambe of UTM 19 votes, Dr Joyce Banda of People's Party 0, Austin Atupele Muluzi of UDF 7. Unofficial results from Salima North, ya kuti Khote Khote Primary School, akuti Arthur Peter Mutharika of DPP 44 votes, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera 168 votes, Dalitso Kabambe of UTM 14 votes, Dr. Joyce Banda of People's Party 0, Austin Atupele Muluzi of UDF ya. Tili pano ndithu kupatsirani tsatanetsatane, muli ndine mulutsi waneba uja, mtulankhani wopanda apepala. Takhalani pompo chifukwa zabwino zisakuphonyeni. Blantyre City, Chilomoni Kabula, kuti Arthur Peter Mutharika of DPP 3035 votes, Dr. Lazarus Chakwera of MCP 579 votes, Dalitso Kabambe of UTM 100 and 100 1150 votes, Dr. Joyce Banda of PP Party 12 votes, Atupele Austin Muluzi 55. Tikutsitsilika ndithu kwa unofficial results from Lilongwe Bwaila, kuti Arthur Peter Mutharika Lilongwe of DPP wapeza mavoti kwana 439 votes, Dr Lazarus Chakwera of MCP wapeza mavoti kwana 315 votes, pamene Dalitso Kabambe of UTM wapeza mavoti kwana 219 votes, Dr Joyce Banda of People's Party mavoti kwana 5, Austin Atupele Muluzi mavoti kwana 7. Tione ndithu comment pamene patakhaliso sakuwerenga ma comment anthu kuchokera makamaka mu comment section, mukuti nivi kuti zinthu zake zikukhala bwanji. Komano nkhani yake makamaka ndi yomweyo, kutera kuti mavoti akuyenda modabwitsa kumeneku, kuti tiyeni tingoona kuti kodi zinthu zake zikuyenda motani. Ma comment akuvuta pamenepa, ma comment akuvuta pamenepa, ma comment akuvuta pamenepa. Fanya network inazachita zodabwitsa, network inachita ngati kuti yathawathawa choncho, koma tikhalenso tikubweranso pompano kuti tikupatsireni ma update osiyanasiyana kuchokera makamaka kumkulu amene Kondwani Kachamba Ngwira. Takhalani pompo, just keep watching on this channel. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.